Baake wo. Ali be wulaaroo la. Ŋa ali tentu. Ŋa ali tentu UDP kooli, UDP faasarilaali, UDP supportersolu. Ŋa ali bee tentu wulaaroo la, bii dimaasi luŋ la. Ŋa tenturoo dii n na party ɲaatonkoolu la, mennu be palaasoo to, aniŋ mennu be ɲaatonkayaa la, ŋa i bee kontoŋ, ka taa bula supportersolu fanaŋ mennu ye a loŋ ko normal supportersolu le mu i ti, ŋaniyoo be le ko UDP ye mansayaa soto ɲiŋ bankoo kaŋ, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. A keta kontaanoo le ti doroŋ, n naata. Kabiriŋ ŋa Taalibi Bensouda la audio soto, a diyaamuta jee to, a ye 8 minutes ɲokoŋ diyaamu. Ka diyaamu bankoo dii, soko UDP nkoolu ye, n si n hakkiloo tu baake, niŋ kuwo keta. N kana bee ke jusoo ti, ŋa lamoyiroo ke foloo, janniŋ n be any decision taa la. Kaatu jawoolu ka lafi wo le la. N ka a fo ɲaameŋ n na kumoo kono, dimbaa keɲanbu kiliŋ, a ka saatewo bee jani le. Dimbaa keɲanbu kiliŋ, a ka saatewo bee jani le. Dimbaa keɲanbu kiliŋ, a ka saatewo jani ɲaadii le? Wo le mu ɲiŋ ti niŋ a keta buŋ meŋ na, a bulata buŋ meŋ kono, muŋ ne ka a janjandi? Wo le mu foɲotoo meŋ ka naa, meŋ ka naa ka firiŋ-firiŋ. Foɲotoo meŋ ka naa ka firiŋ-firiŋ, wo le mu seetaanoo ɲiŋ ti. Wo le mu dimbaa la seetaanoo ti. Dimbaa wo ka a la maloo ke le. Bari meŋ bi naa la a be a janjandi la, wo mu foɲotoo le ti, foɲotoo le ka a janjandi. Wo foɲotoo muŋ ne ka tara wo kono, i ka wo le kumandi ko seetaanoo la. Yoo, kumoo fanaŋ kono, kuwo kundiŋ fanaŋ, niŋ a boyita fanaŋ, jumaalu le ka kumoo janjandi? Puru i lafita ka kuwo ɲiŋ jabandi, ka kuwo ɲiŋ tiɲaa moolu ɲaa la, wo le mu moolu la seetaanoolu ti. Niŋ wolu bulata ali la kuwo kundiŋ kono doroŋ, i duŋ i ka i kutu jumaalu le la? Moolu mennu ye a loŋ ko tulu kiliŋ ne be i la, ɲaa kiliŋ, maŋ tara bula kaŋ moo to, bari i ko le, i fanaŋ ka tara wo moolu le ɲiniŋ kaŋ. Niŋ kumoo futata nte ma bii, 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 m maŋ kesoo soto doroŋ ŋa wuli a ti. Kumoo futata m ma siiɲaa kiliŋ doroŋ ŋa wuli kumoo ɲiŋ ti. I be a je la ko ka muŋ ne ke, ite ka a fo ɲaa doo le ma, a ye a tara a maŋ tara wo ɲaama. Ite ka a moyi ɲaa doo le ma, a ye a tara a maŋ tara wo ɲaama. Wo le ka kuwolu janjandi. So, n na bankoo kaŋ, wo le be jee, wo le siyaata jee to. Because komi good news niŋ bad news ka spread ɲaameŋ, ka janjaŋ ɲaameŋ, bad news le ka tara la janjaŋ na diina good news ti. Niŋ m bi jaŋ bii, ŋa a safee n na headline o to jaŋ to bii, kaŋ UDP, m bi naa kaŋ kele baa le boyi kaŋ UDP kaŋ saayiŋ teŋ. I ye a je le. Niŋ ŋa wo kuma, niŋ ŋa wo safee jaŋ saayiŋ teŋ, saayiŋ m be a tara la nuŋ, n na daamutoo niŋ saayiŋ teŋ ma, moo 30 ɲokoŋ be n jiibee kaŋ. Haa. Saayiŋ moo 30 ɲokoŋ be n jiibee kaŋ. Because i lafita a moyi la le ko, meŋ bi naa meŋ fo la. So, wo ka muŋ ne ke moolu la? This video continue most audio are will. Okay. Video meŋ be a play kaŋ, misikoo meŋ be a play kaŋ, i ye a loŋ saayiŋ musicienolu fanaŋ ye kodoo ɲini dulaa bee le to. Niŋ i be feŋ play kaŋ i la Facebook o kono doroŋ, i ka a ɲitandi i la le ko i maŋ suulaa la jaŋ. Bari ali fanaŋ yamfa masilaŋ, m maŋ feŋ feŋ play jee to. Misikoo ɲiŋ ne diyaata doroŋ, m maŋ tara kodi ɲiniŋ kaŋ jee to. Niŋ n taata la YouTube to, ate n woŋ la, you know? So, i ye wo le safee n na timeline o ɲiŋ to jaŋ saayiŋ teŋ, fonkoo ɲiŋ bala ɲaa bole jaŋ. Bari, n na kumakaŋo be daameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, okay, bad news ka taa ɲaameŋ, good news buka janjaŋ wo ɲaama. Bari bii moo, n ka lafi le ŋa kuma, ŋa tara kuma moyi la, meŋ be n disturb la, meŋ be n disturb la. N na hakkiloo disturb la baake, komi n ka n batandi, ka n toorandi. Okay, hakkiloo kana tenkuŋ. Wo le siyaata bii baake. Diina niŋ i ka kawandoolu ke, wo i ka kuma kendoolu fo, okay, ka moolu ke kiliŋ ti, moolu buka tara interest la wo la. Okay. Wo le keta ɲiŋ waatoolu kono. Kuwolu le fota doroŋ, kuwolu mennu ye a loŋ ko a maŋ jere kuu jamaa la. Moo maŋ i right soto le i taa daameŋ. Bari biriŋ kumoo fota, mennu ye kuwo jawuyandi, wolu mennu ye kumoo taa i ye a janjandi, wolu le ye kuwo ɲiŋ jabandi, a tara a maŋ futa opposition no ɲiŋ to. So, niŋ nte kumoo futata nte ma, nte be a saata la ɲaameŋ. Nte ŋa a taa daameŋ, m be a saata la ɲaameŋ moo doo ye. Ŋa a moyi daameŋ jaŋ to, n te a saata la wo ɲaama ka correct. So, i ka a je kumoo ka faliŋ faliŋ jee le, start. So, a be, dimoo be janjaŋ kaŋ doroŋ. N be meŋ fo la n na baadiŋ UDP-nkoolu ye doroŋ, ali ŋa taa niŋ hakkiloo la, politikoo mu ɲoo nene wo le mu. Ntelu be feŋ ne nooma. N be meŋ nooma, n maŋ a soto n buloo la. Woto ntelu maŋ ɲaŋ na ke la moo ti, meŋ be kari kamfaa la baake ka tambi, ka landa tamboo ke fo ŋa tiɲaaroo ke. So, n be taalibe la audio play la, mennu maŋ a soto audio kono, ali be a saalaŋ a be meŋ fo kaŋ jaŋ to. Komi yaamaroo le mu bee ye, dandararoo le mu bee ti. So woto, n si a lamoyi domandiŋ, just n naata doroŋ ka wo le play doroŋ, ka ali bula jee. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Man la Talib Ahmed Bensouda, Lord Mayor of the Kanifing Municipal Council, National Campaign and Organizing Committee Chair, National Organizing Secretary of the United Democratic Party and UDP Executive Member. Maa ngi sant askani UDP yépp, di sant askani Gambia, di leen sant, di leen gërëm. Tey dama ñëw fii pour adresse waa UDP, pour adresse waa Gambia. Week bi romb na, wax bi bari na. Am na audio yu bari yuñ ma yónnee, mooy concern bu xew biir United Democratic Party ak concern bu am si réew mi muy Gambia. Njëlbeen bi, maa ngi assure suma waa UDP, di leen wax ne man Talib Bensouda, United Democratic Party member laa tey and for the foreseeable future. Ousainou Darboe mooy suma party leader, moom laa toppa tey and for the foreseeable future. Gisuma benn reason, benn excuse, ak amul dara lu ma His Excellency Ousainou Numukunda Darboe def ba ma war koo bàyyi di toppa. Maa ngi wax waa UDP. I am a citizen of the Gambia. It is my full democratic right pour toppa party bu ma bugga. It is my full democratic right pour start party su ma neexee. It is my full democratic right pour nekk independent politician su ma neexee. All that being said, man UDP laa choose, UDP laa toppa. Ousainou Darboe mooy suma party leader, mooy suma njiit, moom laa toppa tey ak for the foreseeable future. Sacrifice na lu bari pour Gambia mun a am boppam. Sacrifice na lu bari pour démocratie mun a am. Kon waa United Democratic Party, dama bugga ñu bàyyi suñ xel. Parce que parti bu mag comme UDP, foog mu bari agenda, foog mu bari ñu nit ñi toppa, foog mu bari divergent views. Wante lu tax ñu unite mooy pour develop Gambia ak pour génnee Gambia si jafe-jafe bu mu nekk. Kon di leen advice, buñ nangu the ugly head of division dugga si suñ parti. Man maay National Organizing Secretary UDP. Suma liggéey lan la? Pour make sure ne 2026 UDP win presidential election. Ku ma gis ma war laa oo pour waxal la, pour make sure ne UDP win, naa ko def. Problème bu ma gis ma mun a indi bennoo, naa ko def. Lu ma gis mun naa indi yokkute, naa ko def. Wante maa ngi leeral waa UDP, there is no point in time man Talib Ahmed Bensouda oo naa kenn, whether be it an individual or a group, biir United Democratic Party or outside Democratic Party, there is never a time ma oo any person or any group pour wax leen ne dama bugg a start suma party or dama bugg a join beneen party. Ku wax loolu, loolu is a falsehood. Ku wax loolu waxut dëgga. Kon UDP, ngeen xam ne man Talib Bensouda, I am with you for now and the foreseeable future. Ba pare Ousainou Darboe mooy suma njiit now and the foreseeable future. Di leen advice tam waa UDP, xam naa ne UDP is a passionate party. Parti bu dee ànd ak suñ xol la. History bu daj UDP moo métti. Wante ànd ak sa xol am na lu ci baax, am na lu dee indi problème. Lu baax mooy ñépp xam nañ ne parti bu dëggu lañ. Wante léegi-léegi suñ déggee information ñu ànd ak suñ xol, mun nañoo yàqa, foog ne ñi ngee defar. UDP is a very strong party. Wante parti yu bari am na balaa UDP, parti yu bari na am after UDP. Wante parti bu bugg a yàgga Gambia, yàgga di dëgër, nañ make sure ne ñu dee ànd ak suñ xel, buñ ànd ak suñ xol. Ñu bari react nañ, ñu bari wax nañ, wante xam naa nopp parti bi moo tax ñu wax. Am concern for Talib Bensouda moo tax ñu wax. Kon ñu wax yépp, maa ngi leen di jégal, maa ngi leen di baalu àq. Ngeen xam ne man seen brother la, fu ma leen gis naa leen treat as my brothers and sisters. Fuñ mun di tasee, whether in the field, whether in your house, whether in the bureau, I'm the same Talib Bensouda boo leen xamoon démba. Ba pare jëluma benn offense seen wax. Soo déggee tey wax bi bari, kon xam naa ne because ñu bari feel nañ ne Talib dafa important. Soo gisee tey ñu bari am concern, dafa fekk ne dañu care about Talib Bensouda. Kon maa ngi wax waa UDP, 2026 mooy suñ mission. Wante pour mu am, foog ñu nekk benn, kam beŋoo. Foog tam ñu ubbi suñ parti pour ñu ees dugga. Foog ñu may leen fit, ñu may leen courage. Foog ñu won leen ne UDP is not just for UDP members, but it's for all Gambians. Parce que tey UDP su amoon nguur, dañoo make sure ñu develop réew mi pour all Gambians. And we will make sure Gambian yi yépp ñu gis seen boppa si biir government yi UDP. Kon ñu xam ne politique, tolerance foog mu am ci. Liggéey réew, accommodation foog mu am ci. UDP Democratic Party la, and part of democracy mooy ñu xëjal nit ñi, ñu accept seen ideas, ñu accept divergent views, ñu encourage diversity. Góor da jigéen, mag da ndaw, diina boo mun di bokka, tribe boo mun di bokka, UDP is for you. Ñu naxante gaay, ñu ekkati gaay, ñu dooleel gaay, ñu jox gaay fit pour ñu toppa ñu, pour make sure ne 2026 and beyond, UDP mun naa indi a developed Gambia for all. Kon maa ngi leen di sant yéen yépp, di leen gërëm yéen yépp, di leen wax ne man Talib Ahmed Bensouda, your National Organizing Secretary, will continue the mission. Naa continue di engage nit ñi. Lii duma musa discourage. Naa continue di engage nit ñi, mag dak ndaw, kilifa, ndax ku nga xam ne junior member la of the party. Naa engage everybody to make sure ne UDP is united and 2026 ñu achieve ko. Kon nu ma ko waxee si bureau bi démba, al ŋa ɲoo muta, al ŋa ɲoo sembentuya, al ŋa ɲoo faasaa, al ŋa diyaamoo kaaɲandi, ŋa dookuwo lafaa. Kon maa ngi gërëm ñépp, di sant ñépp, di wax inshallah, the future is bright for all of us. N b'al bee tentu la, n b'al bee jayi la, ali niŋ baara, ala baraka. Happy Sunday. Wo le mu Lord Mayor ti, Talib Bensouda, a la message wo le mu ɲiŋ ti, n naata ɲiŋ doroŋ ne play. Pour mennu fanaŋ maŋ a je, i si a je, i si a moyi fanaŋ, ŋa a ke wo le kamma. Bari ŋa ali bee tentu doroŋ, ŋa ali jayi, politikoo mu ɲiŋ ne ti. Kumpa dunta kono, feŋ keta mala kumpa dunta kono, kono feŋ keta la baŋ, something like. Kooku ne niŋ kumpoo keta jee to doroŋ, ɲiŋ bee taata jee la pour ka naa ka seneyandiroo ke. Wo le ye a tinna Kamara Bah, niŋ a be diyaamu kaŋ bii, message o bula Kamara Bah ye bii. Ŋa wo le fo a ye, n ko a ye ko kunuŋ, ali ye meŋ ke, ali faŋolu maŋ a loŋ ali ye meŋ ke kunuŋ. Kaatu ali ye diaspora, ali ye m bee jaara le. Meŋ bee be ŋunuŋunu kaŋ kunuŋ, ali ye meŋ ke bii, wo semboo warata baake le, n kontaanita wo la baa baake le. Ali continue ɲiŋ na. Kaatu ɲiŋ ntelu le be social media kono. Niŋ n ka kuwolu moyi, N ka kuwolu moyi, n buka kalaa loŋ noo kooma la, a be koleyaa la. Bari niŋ ali ye ɲiŋ siifaa, n maŋ a fo waati wo waati, bari sometimes kuu doo bi jee niŋ i kandita baabaake, ali fanaŋ ɲanta ka kuu le ke la meŋ be moo bee, ali hani ali maŋ diyaamu moo ye. Bari a si kuu ke noo le meŋ ye a loŋ ko, wo message ɲiŋ bi taa, moo mennu bee be diyaamu kaŋ, message ɲiŋ bi taa bee le. Bari keebaa ɲinnu wolu sotota diyaa la, bari atelu mennu be keebaa ɲinnu bala, atelu ye kuu doolu loŋ noo, tariyaa ke jente kuwolu loŋ noo. Ali fanaŋ be tariyaa la le. Message doo bi jee janniŋ a ye janjaŋ, ali ye funti, ali ye kuntu a ɲaato. Kaatu niŋ ali maŋ tariyaa doroŋ, moolu bee be diyaamu la i faŋ ye, tiɲaaroo ka naa jee le. Nte si kumoo fo, ite si kumoo fo kuŋ, nte te a fo kuŋ na. Nte ŋa a moyi ɲaameŋ, doo fanaŋ ye a moyi wo ɲaama, a bee janjaŋ. I be a je la ko muŋ ne be naa respond la, wo le mu kuma jawoo ti, i be naa wo le fo la ɲoo ma. Aduŋ puru diyaa kuyaate politiki partiyo ka a faasaa, diyaa kuyaate. A maŋ ke diina ti. So i te a fo noo la ko diyaa kuyaa, i be kaari faasaa la le. I ka a neenee le. Hani diinoo bii neeneeroo le bi jee. I ka moo bula la, a ye diyaamu meŋ ti, a ye taama wo la. Sokora political partiyo. Surtout meŋ be Gambia kunna, m be biyo meŋ to bii, Gambianoo kunna bii. Wo le faŋo mu main issue ti bii, puru ka moolu faŋ soto noo n na bankoo kaŋ, i na United Democratic Party. Kuu le maŋ tambi ɲiŋ na bii, Barrow be meŋ laa kaŋ Gambianoolu kaŋ. Kuu jawu maŋ tambi wo la bii. Kuu jawu maŋ tambi ɲiŋ na bii, Barrow be naa kaŋ, a lafita meŋ laa la banku diŋ kaŋ, aniŋ meŋ be n kaŋ bii. Kuu jawu maŋ tambi ɲiŋ na bii. Kuu jawu wo kuu jawu niŋ a be Gambia kono bii, Barrow la maraloo le jawuyaata a bee ti. Kuu jawu wo kuu jawu. Hani i keta kaafiroo le ti, i buka Ala batu faŋ, Barrow la maraloo le woosita ka tambi kaafiriyaa faŋ la. Kaatu a be moolu la haajoolu le tiɲaa kaŋ. A be moolu la baluwo le sayi kaŋ kooma, a be n na baadiŋyaa le sayi kaŋ kooma. A be n na baadiŋyaa le sayi kaŋ kooma. Woto Barrow be daameŋ be biyo meŋ to bii, kuwo meŋ ye a loŋ ko, i si a fo noo ko, i si a niŋ Barrow la maraloo ke kiliŋ ti, nte maŋ wo je. Barrow la maraloo le woosita. M be biyo meŋ to bii, Gambia kono bii, Barrow la maraloo le woosita kaafiriyaa faŋo ti. Kaatu a noo le bi naa ke, kaatu moolu be taa kaŋ siloo meŋ na, kaafiriyaa jikoo le mu wo ti. Dindiŋ maŋ alifaa buuɲaa, alifaalu wolu keta dindiŋ ti, dindiŋolu keta keebaalu ti. Ɲaatonkoo meŋ faŋ mu ɲaatonkoo ti, wo faŋ be moolu neni la suutoo niŋ tiloo la, a ye feŋ laa n kaŋ, a ye kuu laa moolu kaŋ. Wo le woosita hani Firawuna la maraloo faŋo ti. M be ɲaaboo la ɲaaboo. So ntelu maŋ ɲaŋ na taami soto la ɲoo ye faŋ, n ɲanta ɲaatiliŋ na Barrow le la bii. A ye meŋ laa moolu kaŋ. Adama Barrow ye meŋ laa Gambianoolu kaŋ m be biyo meŋ to bii. Hani tubaaboolu mennu ye m mara, i maŋ wo siifaa laa moolu kaŋ bataa la. Ka moolu siti, ka i buloo siti, ka i bula kuluŋ kono, ka i samba Amerika baŋ, ka i samba dulaa to, niŋ meŋ faata i ye i fayi siloo kaŋ. Barrow la maraloo le woosita wo faŋo bee ti. Bari niŋ président meŋ mu ɲiŋ ti, ɲiŋ maŋ kayiroo ŋaniya moolu ye, a ka kumakaŋo meŋ fo, m bee tuloo be a la, m bee ɲaa be a la. Bataa meŋ be laariŋ moolu kaŋ. Musoo ye n kumandi, a ko n ye ko, ŋa musoo meŋ na denkiroo lamoyi, a ko n ye ko nte ɲaajiyo le tuta bo la wo luŋ. A ko n ye hake musoo ɲiŋ na kumakaŋo meŋ, a be meŋ fo kaŋ. A ko ntelu be ke la ɲaadii le? N ko a ye ko ntelu faŋ le be ɲiŋ bondi la n faŋ kaŋ. Ala te jii la, Annabi te jii la, kiilaariyamoo kiliŋ te jii la moolu kaŋ, ka ɲiŋ bondi moolu kaŋ. Moolu ye actiono le taa 2016. Ala ye a loŋ ne ko ɲinnu be daameŋ, i bataata ɲiŋ maraloo kono le. Woto m be i bondi la a kono ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i be katakuwo meŋ ke kaŋ. Woto ntelu bee ɲanta ke la moo le ti m be biyo meŋ to bii. Ŋa n tewo siti, ŋa Barrow la mansakundaa bayi ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ŋa Barrow bayi ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Bii wo le ɲanta ke la bii, ɲaa sotoo meŋ be keriŋ bii, koleyaa meŋ be laariŋ diini kaŋ bii, koleyaa meŋ be laariŋ moolu kaŋ bii. Moo meŋ be maani pooti saŋ la Gambia kono bii, wo le siyaata. Diina meŋ ka maani bootoo saŋ, wo mu kayiroo ti. Moo meŋ ka taa marisee kono ka baluwo soto jee to, ka muru naŋ, ka taa a la dimbaayaalu balundi, ka lonci dii la, wo le siyaata bii. Niŋ i ye wolu fondi wolu la bii, feŋ buka soto noo, musoolu be jaakaliŋ Gambia bankoo kaŋ. Ali ko président kendoo le te ate la bankoo kaŋ baŋ? I maŋ naa feŋ fo Gambianoolu ye, fo i ka a fo moolu ye ko, m be naa la tax le lafaa la, because tubaaboolu ye m bali kodoo le ti. So, woto n si kodoo soto ɲaameŋ, wo le mu banku diŋ ti, ite maŋ dookuu sika i ye a dii Gambia diŋolu la. Barrow ye muŋ dookuu le dii Gambianoolu la? Barrow ko, Amadou Ba ko, itelu ye 150,000 job i ye wo le create. Nte maŋ a loŋ fo ɲinnu ye jinnoolu le appoint baŋ. Nte maŋ a loŋ fo ɲinnu ye job create jinnoolu le baŋ, fo i ye a create malaikoolu le baŋ, fo i ye a create baa kono ɲewolu le baŋ, nte maŋ a loŋ. Kuma kenseŋ foo kaaɲanta ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ɲinnu ko i be ɲiŋ bankuŋ dadaa la kuma kenseŋ foo le la. Barrow ɲolu ko i be ɲiŋ bankuŋ dadaa la Neeneeri kumoolu la, moolu kaaɲanta wo la le 7 years. Saŋ wo saŋ niŋ m be feeroolu loo la a kaŋ, m be ɲiŋ ne ke la, niŋ i pareeta ali manipulate la, i ye taa birijoo ɲitandi ali la, niŋ i pareeta ali manipulate la, i ye taa siloo ɲitandi ali la, niŋ i pareeta ali neenee la, i ye taa funti janna maafaŋ la, i ye tarakiitoolu funtindi ali ye, i ye a fo ali ye ko m be maani feŋ ke la, pour ali la problemoo ali ye ɲina wo bee la. Ate le ɲina wo la. Wo ye a tara problemoo be jappita ali kaŋ fo ka tambi. Wo ɲanta kaaɲaŋ na silaŋ. Gambia na londoolu tambita ɲiŋ na, taamoo tambita ɲiŋ na le. Fondinkewolu le ɲanta tu la bankoo kaŋ. Barrow be feeroo la kaŋ, ka fondinkewolu bayi na bankoo kaŋ, baadiŋ Gambiyankoolu. Ɲiŋ mu kuu le ti, ɲanta meŋ korosi la m be biyo meŋ to bii. Fo ɲiŋ maŋ ke moolu ye silaɲaa ti baŋ, fo ɲiŋ maŋ ke moolu ye jaakali kuwo ti baŋ na bankoo kaŋ baŋ? Banku diŋ ɲaatonkoo meŋ ka sii, a maŋ miira soto fo ka a fo moolu ye ko nte niŋ Araaboolu le ye contrat sign pour Gambiyanolu si ka taa dookuwo la jee to. I maŋ dookuwo create noo Gambiyanolu ye. I ka muru naŋ, i ka a fo moolu ye ko ite ye 150,000 job le create Gambiyanolu ye. 150,000 job. Ite ye wo le create moolu ye i la naani saayiŋ teema. 150, ite ye a meŋ noo be boŋ ko ɲiŋ fondinkewolu meŋ be faa kaŋ baa kono, i be faa la jee le baŋ? Neeneeroo le ɲanta kaaɲaŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲoo neeneeroo le ɲanta baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ɲoo neeneeroo be baŋ na noo la ɲaadii le? Gambiyanolu, ali felenti, ali la bankoo felenti. Ali la masiiboo felenti, ali la kayiroo felenti. A tuta atelu faŋ la buloo kono. Niŋ ali ye ɲiŋ ne welcome naŋ ka a fo ko mantooroo, ali ye wo le welcome, ali ye wo le deserve. Ali continue Barrow la mansakundaa kono. Ali continue ali ye karte fayi Barrow niŋ a la mansakundaa ye. Bari niŋ ali lafita kayiroo le la na bankoo kaŋ, nte ye a miira now is time, n na kuniŋo niŋ n na fahamoo aniŋ n ka meŋ je duniyaa kono. Wo tambita ɲiŋ ne la ko ŋa bankoo tu ɲiŋ moolu buloo kono. Kaatu a be ɲiŋ yaayoo meŋ bee la teŋ, suuta wo suuta m be a joo kaŋ ne. A be ɲiŋ yaayoo meŋ bee la teŋ, n na 10 million, dipiteelu ye wo le dii a la pour a naa yaayi Gambia kono. Wo 10 million o ɲiŋ, a be taa jumaa le la poosoo kono? Esansoo le mu, aniŋ mennu taata suutoo, night allowance, aniŋ i be meŋ domo la, ŋa wo bee sika le ŋa a dii i la. I naa sii ali la bankoo kaŋ, i naa sii ali la State House o kono koteke, i ye feere koteŋ daa koteke meŋ be ali kasaara la. Kaatu niŋ president mu moo kendoo ti bii, kuu tantandiniŋ bi jee, niŋ i ye budgetoo dadaa, meŋ ye a loŋ ko a be ke la saŋo bee la budgetoo ti. Budget fula bi jee, wolu le semboo ɲanta wara wo budget saba bii, wolu le kodoo ɲanta siyaa la a bee ti. Wo le mu jumaa le ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko, n na jaarali dulaa to, jaarali bundaa ɲiŋ to. Wo le mu muŋ ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko, education system o ɲaa ɲanta faliŋ noo la ɲaadii le? Wo le mu ɲiŋ ti ko, fondinkewolu ɲanta budgetoo meŋ dii la fondinkewolu la, wo ɲanta ke la ɲaadii le pour i ye tu ɲiŋ bankoo kaŋ, wo budgetoo fanaŋ ɲanta siyaa la a bee ti le. Naaninjaŋ ɲanta ke la n na agriculture le ti. Bari ŋa ɲinnu mennu bee fo, ɲinnu le la joo ka dooyaa a bee ti, ɲinnu le la budgetoo ka dooyaa a bee ti. Itelu faŋ la State House o kono, i ka kodoo meŋ domo jee to, i si agriculture niŋ youthoo la fo dépense o ti, niŋ i ye i laa ɲoo kaŋ, a buka State House la dépense o faŋ sii. Ɲiŋ nte kayiroo ti bankoo kaŋ. Moo meŋ ɲanta fondinkewolu sembentuyandi la. Kodoo meŋ ɲanta fondinkewolu tu la bankoo kaŋ, wo kodoo ka dooyaa ka tambi feŋo bee la. Meŋ ɲanta moolu konoo muta la, wo le keta konkoo ti, agriculture la karoo la, wo kodoo ka dooyaa ka tambi feŋo bee la. Ɲanta tambi la ɲiŋ position o la saayiŋ. Moo meŋ ŋa ɲaatotaa loŋ, ite ye ɲanta moo meŋ de ɲaatotandi la, wo le mu fondinkewolu ti. I kana soŋ i ye taa back way la. I kana soŋ i ye taa taamoo la. I kana taamoo bundaa yele. Fondinkewo soŋ hakkiloo soŋ jusoo ka wara baake le. I ye meŋ ye taa futa sanji 10, sanji 20. Ite baa niŋ i faa le be i balundi kaŋ, ite korita feŋ ke la i baa maa ye. Fondinke kendoo mu ite, i be i seŋ na baa le la. Taama baloo, niŋ i ko i ye ko m be ali samba la Saudi Arabia, ali taa dookuwo ke jee to, wo be a miira la komi ite be a maakoyi kaŋ ne, bari niŋ a taata jee waatoo meŋ na, a be a loŋ na le ko ite taata nte faa le. Barrow be wo le ke kaŋ, a lafita ali la fondinkewolu le faa la. Ate ye atelu baamaaɲolu niŋ ali faamaaɲolu mara Gambia bankoo kaŋ. So n naata taali be la ɲiŋ kumoo la kacaa jaŋ to, ka ali bee tentu, ka ali jayi, ka a fo ali ye ko fo luŋ koteŋ niŋ Ala sonta, ŋa continue ka moolu sensitize. Politikoo mu sensitization o le ti. Ite maŋ meŋ loŋ, nte ŋa wo loŋ, nte maŋ meŋ loŋ, ite ye wo loŋ ne, i ye a fo n ɲe. I be a je la ko, niŋ ŋa kuma moo ɲiŋ ka kari semboo taa kamma, kafoo ɲiŋ ŋa ɲoo mobilize, fo ŋa 2026 je ɲaa la, ŋa n na decision o taa, ŋa ɲiŋ terroristolu bayi n na bankoo kaŋ. Ŋa ɲiŋ maafiyaalu bondi n na bankoo kaŋ. Ŋa ɲiŋ moo nenerilaalu bondi n na bankoo kaŋ. Ŋa ɲiŋ alifaa nenilaalu bondi n na bankoo kaŋ. Ŋa ɲiŋ tribalism sii fatanfansilaalu bayi n na bankoo kaŋ. Barrow ye ɲiŋ bee soto a la mansakundaa kono. Woto that being the case, m be ali tentu la, m be ali jayi la, n baadiŋ Facebook nkoolu. N naata just ka naa talibe la ɲiŋ audio la, video, audio la play. Mennu fanaŋ maŋ a je audio, soto audio kono, ali si taa lamoyi Facebook o kono, ali be a soto la jee to le. Ala baraka baaka n ali baadiŋmaa la. Big Joe, nte be continuer la diyaamoo la doroŋ, fo janniŋ ila yawmi diin, kaatu n na wuluu dulaa le mu. Nte maŋ tara tubaabu duu. M be tubaabu duu, bari n na haafoo bee be tubaabu duu le, haafoo be Gambia. So nte te kayiroo soto tubaabu duu jaŋ, ŋa Gambia fili jee to. N ko nte be kayiroo le kono. Niŋ i bota i taaɲoo maŋ bo, i maŋ bo. Wo mu fisiriwalleyaa le ti, sokore wuluuta bankoo meŋ kaŋ. Moo buka tulu i wuluu bankoo la. Hadamadiŋ maŋ ɲaŋ na feeyaa la i la wuluu bankoo la. Kuma kenseŋ fo ɲanta kaaɲaŋ, kuma kalandaŋ fo ɲanta kaaɲaŋ na le. Neeneroo ɲanta kaaɲaŋ na ɲiŋ bankuŋ kaŋ le, soobeeyaa ye loo ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ɲiŋ mansaɲolu duŋ maŋ soobeeyaa, kodoo doroŋ i be baluu kaŋ wo dammaŋ ne la. Ɲiŋ ŋa n na birijoo waafu jaŋ to le. Kuma maŋ bo jee to. Ɲiŋ ŋa n na pooroo de, a ye n fandi n na pooroo la jaŋ to le. Kuma maŋ bo jee to. Ɲiŋ ŋa n na airportoo waafu le jaŋ to. Kuma maŋ bo jee to. A ye n na juloo, Gambia juloo samba, 40 something thousand, 40 something billion, a ye a juloo duŋ Gambia la. Wo le ye a tinna nte niŋ ɲiŋ mansaɲolu te beŋ na. Because nte n ka meŋ fo n ka wo le je ɲaa la. Yeah. So, wo le be jee to, n naata just ka naa wo le doroŋ fo ali ye jaŋ to, m be ali tentu la, m be ali jayi la. A kaaɲanta silaŋ. Moolu taamata le fo taamoo dandulaa, banku te duniyaa kono, Gambiyanoo te daameŋ, a ke Gambia la koleyaa bulu. Banku te Gambia, duniyaa kono, Gambiyanoo te daameŋ, a ke Gambia la koleyaa. Ɲiŋ te Gambia la, wo te Gambia la kayiroo ti. Moo be meŋ ye a meŋ ko taamoo mu Gambia bankoo la kayiroo ti, kayira te wo ti. Bari niŋ n te taamoo fanaŋ kono bii, bii m be a sara dimbaa malata Gambia kono. Kaatu wuluulaa meŋ buka baluu noo a faŋ ye bii, niŋ a maŋ ke taamalaa le ti, a dooyaata baake. Meŋ ka a faŋ baluundi Gambia bankoo kaŋ. So, taamalaalu, atelu le buloo be Gambia koto bii. Niŋ ali ye ali buloo muta lookuŋ kiliŋ, Barrow m be a bayi la State House kono. But definitely, taamalaalu, because of taamalaalu, Barrow be ɲiŋ State House kono hani saayiŋ. Bari i be lafiriŋ wo le la. Wo le ye a tinna i be lafiriŋ ali la diŋolu mennu ye a loŋ ko hani i maŋ karaŋ kendoo faŋ soto, i ye funti i ye taa taamoo la. I maŋ dulaa ŋaniyaa fo Araaboolu la bankoo kaŋ, i ye taa i faŋ faa jee to. Ali ɲanta a loŋ na ko ɲiŋ mansakundaa bii, ɲiŋ ne mu Gambia jawu foloo ti, Gambiyanoolu jawu foloo foloo mu ɲiŋ Barrow la mansakundaa le ti. Senelaalu, ali jawu foloo mu Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa le ti. Fondinkewolu, ali jawu foloo mu Barrow la ɲiŋ mansakundaa le ti. Musoolu, ali jawu foloo mu ɲiŋ Barrow la mansakundaa le ti. Jawu maŋ tambi ali la. Ali jawu maŋ tambi Adama la m be biyo be to, because Barrow maŋ kayiroo ŋaniyaa ali ye. Kuma kenseŋ fo wo le ɲanta kaaɲaŋ na ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Kuma kalantaŋ fo wo le ɲanta, Alpha Jallow wo le ɲanta kaaɲaŋ na ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Bankoo le be i bulu, saatewo te i buloo kono. Region o, i maŋ tara marariŋ region o la, i be marariŋ bankoo le la. Woto ɲaatonka kuwo, ɲaatonka maaɲaa, i ɲanta wo le ke la ɲiŋ bankuŋ kaŋ. I be a je la ko moolu si tu i bulu, moolu si leela i ye bankoo tu i buloo kono. Bari sanji 7, i be feeroolu le la kaŋ, feeroolu kota baŋ. Ite ye moo faalaalu taa, i ye wolu dii i faŋ na, i ye wolu katandi i faŋ na, i ye moo kendoo bee bayi i bala. Bii niŋ Sidiye Njaay niŋ Fabakary maŋ meŋ fo ɲiŋ mansakundaa kono, moo buka a fo. Niŋ i ye Barrow je bii, i ka Yaya Jammeh la kunuŋ moolu le je, mennu ye a loŋ ko kunuŋ i ko Barrow te ke la président ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ. A ɲoŋ dimiŋ naa, a ɲoŋ nimisoo moolu bulu, m maŋ a ɲoŋ je n faŋ na. I ye a moyi ŋa n faŋ buŋ kidoo la kunuŋ, wo le keta moo la 2016 kono. Niŋ Barrow ko moolu ye nuŋ ko in 5 years time, m be Yaya Jammeh la ɲiŋ Sidi Njaay meŋ ko n kana kari jaŋ to, m be wo le katandi la n faŋ na, m be Fabakary Tombong Jatta ke la n na National Assembly ti. Jahannaba dimbaa, moo te karte fayi la Barrow ye. Bari niŋ ali ye Macky Sall je, Macky Sall ye Abdoulaye Wade jamfaa ɲaameŋ, Barrow fanaŋ ye UDP jamfaa wo ɲaa le ma. Guys, Ala maŋ soŋ na kayiroo la, n naata doroŋ ka wo le ko alifoolu ye. Ala baraka baake, fo luŋ koteŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ali la baadiŋ maalu Big Joe Facebook Live. Assalamu alaikum.